Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried un o'r rheolau indecsau, sef yr rheol pŵer 0. Nawr, mewn symbolau, mae'r rheol pŵer 0 yn dweud bod unrhyw fôn n i'r pŵer dim yn rhoi ateb 1. Hynny ydy, mae unrhyw beth i'r pŵer dim yn hafelu 1. Nawr, i weld pan fo hyn yn wir, gadewch i ni ystyried y swm 2 di ciwbio rhannu 2 di ciwbio. A gadewch i ni ateb y swm yma mewn 2 ffordd wahanol. Nawr i gychwyn, gadewch i ni ddefnyddio yr rheol rannu, nathon ni weld yn y fideo flaenorol, i ateb y cwestiwn yma. Yn defnyddio'r rheol rannu, mae 2 di ciwbio rhannu 2 di ciwbio yn hafelu 2 i'r pŵer 3 tynnu 3. A gan fod 3 tynnu 3 yn ddim byd, mae hwn yn hafelu 2 i'r pŵer 0. Nawr yn ateb yr un swm yn awr mewn ffordd bach o wahanol, y tro hyn ganewch i ni ystyried beth yw ystyr 2 di ciwbio. Mae'n golygu 2 lluosi 2 lluosi 2. Ac felly y swm mewn gwirionedd ydy 2 lluosi 2 lluosi 2 wedi cael ei rannu hefo yr un peth, 2 lluosi 2 lluosi 2. Ond mae 2 lluosi 2 lluosi 2 yn golygu gwneud 4, sef 2 lluosi 2 lluosi 2 eto, 4 lluosi 2 yn 8. Felly beth sydd gen i fi mewn gwirionedd ydy 8 rhannu hefo 8. Sawl gwaith mae 8 yn ffitio mewn i 8? Wel, mae'n ffitio fewn unwaith. Ac felly, dyn ni wedi dangos fod 2 pŵer dim yn hafelu 1. Ond yn fan hyn, byddai y bôn 2 ddim yn bwysig mewn gwirionedd sy'n ni wedi gallu gwneud yr enghraifft yma efo unrhyw fôn sy'n ni wedi gallu gwneud 5 di ciwbio rhannu 5 di ciwbio, neu 199 di ciwbio rhannu 199 di ciwbio. So ni'n gorffan efo yr un casgliad fod y bôn i'r pŵer dim yn hafelu 1. Ac felly dyna mae'r rheol yn ddangos. Mae unrhyw beth i'r pŵer dim yn hafelu 1. Ac felly yn fan hyn yn enghreifftiau yma, byddai'n nodi lawr fod 3 i'r pŵer dim yn hafelu 1. Mae 178 i'r pŵer dim yn hafelu 1. Mae pi i'r pŵer dim, cofiwch fod pi dim ond yn rhif 3.14 ac yn y blaen. Pi i'r pŵer dim felly yn 1. Ac mae'n gweithio efo pethau mewn symbolau hefyd. Mae z i'r pŵer dim yn gorfod bod yn hafal i 1. Rhowch chi gynnig arni hi nawr. Mae yna ychydig o gwestiynau yn nawr yn cael ei dangos ar eich sgrin. Meddyliwch am yr atebion i hein, ac yna marciwch eich gwaith gan cymharu'ch atebion chi yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.